thing phai khu ki bulu thu sim thing phai khu hi tur bul hla sang khat zaku som nga kum chun pu ngun za hlun chong lui mi upa hi nan ahung ki phut da in amun hi hampa thingphung engjin zena ke namun mul le hlangin aning lia kim vela alai lung chu mun zang mun cham hampa hingjin zena ake namun a hi in hichi a chu pule paten thing phai tia namin sau a hi thing phai wang khu hi kangpuk pi district cycle subdivision a hi in cycle pat kilometer som thum vela gamthla a hi kukite kho chen na aning chong nagate to ki gamgi namuna hin hiche phat la ya chu honeu chakhat in som ni lenga vel bip ana cheng a hi langkhada aga lama chun nagate khu leisan aumin in zakhat wal cheng a hi in chule NACNIM lamkai min thang ta ram ki thang chen na hu to zilwadungin a hen ama ho duty post le thing phai te duty post chu cha pa na chu ga ki gal kap tu na pha na mun a hin thing phai khu dan hi alai lunga len tur num ta aumin kilung thu phu a cheng khom a hi win ain loi tur thi wa ni salum oira ahong to do chi lew abon chawin akimutu theyuwin a hi khusung hi so nang ki kam det chet a ki kim vel a hin duty post thu pi ta ta gate akisa in post khat a pat a khat ki zut man a thei dingin trends leiku phata akelai mat in galmi i to bang hung jong le nung chon lwa lungmung sela ki kap pi na thei ding i thi jong le thi pi ding i hin jong le hin pi dinga ki gut na ala ni we hi in gate ni aki hongin salam gate hi mi pi po le lut nan aki mangin chule tumlama gate wang hi khosung gul thang thal choi puma galmi te chunga na tong ding ambus zan khang zan waya nu mei chapang jing jong het sa lo wa vai kun vai hlung ho pot le na le lut na ke mang hi in gate te ni jong hi pasal li lenga ki thua ki honga ki kha ji hi so nang ki kaidan ho duty post ki sim dan ho hi ki sun pi ding hele khodang ho sanga ki sun pi umma ma jing a hi na hi nagate to ki boi lai pha chunga hi thing phai khu hi agima gim nei koima be se amun phangam jong lo a hi asata aga phathei sun jong jan khat jing jong lungmunga gi ngam lo a hi in ki sei bele igul thlang ho thal choi ho jing jong jan gi ngam lo a hi win a hi chubang muna chenga khomi ho wang alin aneu numi pasal koi macha khat cha jing jong lung thuya a khumun odo azamang ding lunggel nei puwin apaw do sun chun ahungule ekimai tu piding i hin le iwangu i thiwa hi le i bakilo ding ham i gam le sit da hla hoilam ki su chum ding ham tia lunggel nei puma kho sangen a hi win pathinin han san na api win mei doi lung neu na lung thim ala mang pi uwe ki tile sei khil hiloding a hi ahumi te akisun naw ahan san naw chu idang a hi pun pathin bo a hi na hi mi hi ma kisun ding hile upa gul hlang agoma mi som thumlenga vel be a hi win gal sat na man cha kisun ding hile koi ma thal nei ja jong pun sim thu thal ho tailo thal nei sunu chu hau sapun single barrel khat ane in chu bo cha hin a hi gal sat thi ma kisun ding hile koi ma gal sat je dan training ke chu jong pun hichidun muna ki sun pi ki nep pi chule ki ngai na sun chu thing phai te pathin angai lu diu apan pi diu pi diu gal sat hu diu i ma zo sia apathi nu bo chu a hi tan hi a het bailam theina dingin thu simji pa sei bang banga ka hin sei de hi tai wacha khat kho oi ki ti hi aham ji in hiche wacha aham tingle ti se hon thu aphapui anati jiu ka gel do ovin aphat wang hi nai jep jep hitan ti tin ke ho limnan ka nei jiwin a hi le nini ni thum jing jong chi man lovin ni sim gup august sang kha jako som ko le thum friday jinglam ni dan thum le akim don hin thal ahung ging pantan thal gin chu achi leu jingin duty post zo sia konin khutlang sampumin ka ki ka pan tawin nume chapang ho le te se ho zo si hoido na dinga ka simu community hall lam zonin kalemau pumin akitolovin a hi
galmi ten salam gate number 1 le thanglam gate number 2 ahin ha phut ma sa penuwin ahi salam gate number 1 duty post a pangke ho la akuna kisam ogin chu khai bor taw kap taw nangkhoi gumba naga macha tia samchu koidang ahi pun kamin lopa te se hang san milung nei ta kapu pu hlun khusei chong loi ahi tingjang wa hin amazong athip tan thal changin akap kha anei tai chi levin duty post zo sia konin pumpi ka thla khuman ama hola konin jong awa avi he nu he party kalema ogin athong lewe hichi hi khojin pet sunga thil su ahi in khu ahungwa thla phat in nai cha cha jan khowa an ki kap tu anaki hi in kathal chang ho pumpi ho ka kap chai gam ta win ahi le duty post a ka pangzo ta puwin all in ka kinung hin pan ta wi galmi ten so nang ahin sat hong pan ta win get te ni a kunin ahung lut pan ta wi hi chun duty post ho jong ahin lu pan ta win chubanin in ho ban nei chan ahin hal pan ta win in ka mei hu ki tung leng lung chu mi him lung asun eu hle ajing in hi ke ma jing jong mei chang hat be se ji chun bangkara ka op le kaloi ho nung chun lam kan he ta pun ka chang se kan hi tan hi chun ke jong e hin kap khatawin kathisan a halun wal phat in kalung awai tan hi chun ka kunin pathin hinga katawin pathin na thlat chan tong dinga pha nei sa le nei hin su in lang achu ti lo le galmi te khuda kunin ka hin hu hi la tan katin amen kati ti chun thalgin jong ahung thipin ka khu he na ahung umin kathal choipuma kahung thlaile kol chu leila kapa let hel kho hem bong chong loi athisan a khup langin anakizam ka hin tu khan ga aboi pi ding kati le kajit kaveya mei chang achuti hat phat in ke jong athi chu athi hitai tin ka da thlan mei khula in ning ka la chun kahung thlajin a hile bathin ven bit na zalin e kap wangwin e kap khapuwin mi pi umna community hall sunga akahung thlai lut ta na hi chun ke jong pathinin mei changa e ko na jam san theilovin hat mo pum pum thlasam pum hi jong leng tu ni chanin a hla chana ka tong jingin a hi mi pi kinot khom na hol le avela in libo chu hal thla lo hi tan galmi ten hi ho chu hal thla te ding agu win asunga nu mei chapang hu nan community hall chu pasal achat theizo sin aki kim vel phat in akiting tan hol hung lut na ding lampi chu atup penu ahin hi chu mezol let pau chong loi ke ne ka chin training chai sa NSCN IM10 akichat penu aman achang se in atingin ahi hi che pet a aman a sei chu sung ko ho hi chi hi ne tango tin all molovin akap in ahi pom izat gin mel se ta ta leithul ki thing lewa ase khum jingwang win awt do in apu za chai ting adel lut ki jin amun chu a thla kang pu na hi amain house pu pu thang khulun chongloi single barrel akichoya pang a hi na hi hichi ki kap tu pe chun galmi nagate gal kap theichi pasal gup jen a pet pet in akap li in ama masanga akizong do jeng jung jing win a hi hilai mun chu hin khel theilowa athi thi jeng phat win ama ho jong akicha tawin galmi te thal jong ala do in a hi ama na sei be na kachina ka umla za kol burma se pai ho to ka ki kap tu na wa kathal choi G3 G4 ho chu choileng tu ni jing ka wang na ga te khat jong ka hing hoi loading a hi anati na hi ama na to chalo dan chu mi him zo silung asulinin pathinin major let pau chong loi mang cha in thing phai khu ana hu do in hi jinglam ni dan som don ahung hitan galmi ho kol chu che ba to khom mi phabep hol sunga hon bang avut wangun pumpilin ta khat hu ma khaw to akan be pumin a hra khomule ayo sot jingun akithe thang jing wen hi khowela cheng nepali ho thuthu dung zuin mi tam ta ahung ki pu wi ati win hi mi changlam lengin hol sunga pa mum khokam chong loi a happy ahin kap thla pi uwin mi changle a happy amom chu ahin sit thlain phui nagate mi changin thinai sai pu nge ati na hi pu hem khalal chong loi hi ki kap tu na ahung ki pada pat in mi ti lena pangin
mei chang lam leng jong ki chaluwa hang san ta in duty post ho a mei chang le meilu homin apangin a hi langkhada wangsit ta in hol sunga nu mei chapang ki su lung neu na thu anaki thumop khawin mi pi chu aputawin galmi pamlama aum lamu ki chalu khop in so nang ho achop khup uwin gam ong la ki hin su ding gel nan ana jam che uwin a hi le he che chun galmi ten su tu in alin aneu khen lovin ana kap uwin a hi le mi tam ta ki thilo khatan a hi chuki le ahin bulu tilu khojin pe la gu thima ki thol do a khodanga thu pedinga ana thlai do ho jong wangsit ta in galmi te ambus to hon ana ting khawin mi phabip ana kap li gi tawin a hi he che hola thu sep dinga a hing do village authority secretary pu si lam kip gen tua talo ama wangchu thile hin ki ka in zangnoi khu aga thlungin a hi ama jong chom khat pi thimin lewin aumin ol leka nga ahung lip dom phat in thing phai thil su thu a thlut tan a hi ama thu thut a konin zangnoi khu pasal hang san chi mi somlini tabang in e hin delut uwin thile hin ging lovin aso pi thing phai khumi te hu dingin ahung hlai tho jing uwin jinglam nidan som donin ahung thlung uwin gamlata konin khothang oging taina hin samuwin ei khoi ke ne thung khre ngasi yeng na si ahin ti uwin a hele galmi naga te khobulu hole ambus to ho chu akicha uwin azam tawin a hi kene min aza phat uwin galmi te akicha hle jing uwin alubu azam pi tawin a hi hichi hi nidan som le ke jingka lam a hi na hi chuzovin khomi izat thi umem tia hong ki hol khom le mi som lenga hin khu na beita na hi athila a chun zangnoi khu a kun thing phai khu hu na dinga hang san ta pang gulhang thang tin lin chong loi jong azawin ama hi thing phai khomi ten ai tia kimil loading a hi tai ama gu hilovin zangnoi khomi pasal hang san ho lo hi le thing phai khu ki hu zo loading a hi hichin khu a thing phai khu ki bulu na a galmi ten ana kap li ho chu anoi ja ho hi a hi khana pungul zalet chong loi kum som ko le khat nina pu hellam chong loi kum som li le ko thumna pu kam chun hang sing kum som li le nga lina pu hel kho hem bung chong loi kum som gup le gup ngana pu hlun khosei chong loi kum som gi le sagi gupna pu thang pau chong loi kum som gup le nga sagina nu chin lam chong loi kang nu kum som li le li getna nu kim khoning chong loi kum som li le li kuna gulhang thang tin lin chong loi kum som ni le khat somna master sar kha sei chong loi kum som le ni som le khat na nunga nei kim chong loi kum som le gu som le ni na master hlun kholin chong loi kum som le ni som le thumna baby hling nei wa chong loi kum gup som le lina baby chin nei hling chong loi kum som le ngana baby ha nei hling chong loi kum gup ama ho cheng hi a hi win a hi chuzovin khonung in jong sang khat joko som ku le sagi kumin gulhlang mang kho chong loi kum som le sagi hi jingka mata awa do le khopa ma galmi ten ambus ana bolovin akap li ki tawin a hi abanin hi chekum ma 6 mr casing party to khosungul thang ho akikap tu na uwa ka u ngai ta nunga ning kho chong chong loi kum som thum le li ana kap li ki duwin a hi naga te to ki boizi uwin thing phai khomi agomin mi som le sagi athi in galmi hung kun ho hi mi zali vel to bang hiding dan a hi ama ho hi thing phai le si khulin bulu dinga mi zani to bang chi a ki hom hen a hi win si khulin ten akhu u ana da hla phat uwin bai ta in akhu u chu a hin hal hla uwin chule te si khat a hin that uwin a hi hichi si khulin bulu hon thing phai bulu ho a hin belap ki jiwa ha ta kinang lel ana hin a hi a hin khu illo hela khusung hu na dinga hang san ta panga ana ki su kha ho amin chin ana ki phazo pun ani khu ni thla lamin imfala hospital a ki zinding in e hin posu uwin pathin lungsit na zalin ki su kha ho kuima a hin khu li ma om be ta pu na hi
hi cheni ki kap tu na hi phatai vet le man cha choi jong ki banglo ami zat jong ki banglo mi chu zat in ei hung bulu chu hin do theina ding him umlo a hin la pathin vantil ama ta in gal i sat pi u hi ti hi ki chin ta in kilang in a hi nam pin thing phai khu hu na i pan la naw hi i gamu i hu bit naw a hi na chung chu na khat le khat i ki ngai lu naw phot chit na jong a hi